pakali pano aya maposo awa asilikali amakhala ni mfuti izi ndizachitetezo zimene zikuchitika. Asilikali itabwesa ni mfuti zanu zokayi kunoko alande mfuti so akalanda mfuti asilikali so akalanda mfuti afuna nditani ndiye akumanena kuti timbane akulina kuti amene iyi timpweteke amene iyi kulilongwe asabwere ndati neta kuyenda kuchokera pano basi ukafika kulilongwe konko ine ningaombe kufa ndingafanizima kupweteka ukafa umva kupweteka mubaibulo mulimawu muzachita chibwana kufikira lida chibwana ino mulisomawu kwayikika kwa munthu kufa kamozi kena mutani chiweruzo. Ziko lino chikafuna kukonza osamaopsezana iyayi osamaopsezana olo akanipa andija andikafuna ndiye ndifuna kuti panopo wina wache wakomwepo zamketika kuti ayi mfuna mumuphe maiko usi wala bajana mena ukambele namo iyo angulankhula anzakewo ndikuponya. Kampeni iyi ikhale ya mtendere aliyense alankhule zimene afuna kulankhula posata malamulo. Ine cholinga changa sikufuna kutosana ndi munthu wina koma kuauza anthu zoona zokhazokha. Ndine vice president wa dziko ndili mboma momwemo zimene ndikulankhula inezo ngati wina akuonera kuti uyu akunama uyu takanipeya chimweni takanipeya amene akuona kuti uyuyu vice president zimene akulankhulazi ndi zonama sibwino kumakhala ma press conference kumandiyankha ndiye mutopanane kundiyankhatu nanga kuti tikamalize kampeni ma press conference akhala ngati aliyense akambe zimene akuona kuti ndi zoona. Ngati akuona kuti vice president walankhula zonama